Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! BJP tei IPFT party yakarwi Tipra Motha phainairokno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP tei IPFT party yakarwi Tipra Motha phainairokno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Bubagra! Hambai, jotono taisa. Chini media rokno hambai maro. Tini Simna Bidhan Sabha kendroni bisingo klaijak Ram Shankar bisio kaisa program khlaimani chwng asolo tinini program kha chwng blanket wngya khe bo kombol maising jorani kwchangmani ri bangnani phaimani. Kintu chwng oro nukjakha mo amchaini 12 poribar, 12 family, orthat 12 family, 28 voter, borok BJP tei IPFT tongmani, borok tini bongni bortoman sorkarni tomung chamungno nugwi, o elakani bongni leader rokno nugwi belai kheno chajakliya wngwi chini thansani mothao, thansani yakno kwrak khaina bagwi tini Tipra Mothao join khlaikha. Ang borokno belai belai khe hambai ma rwo. Norok chini media rokni bisingtwi Tipra hani, Tipra hasteni jotto borok nugwi tongkhna je bwswk joratwi mane da, tamnai bono tok twi se, tok se tok twi rok twimani sal barok. Hai phano Tipra Mothao borok phaimani barliya. Jagai jagai regular miya bo phaio, u swkango phaio, chwng Simnao birodhi sunyo khainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Hajar hajar vote bai chwng Simna Bidhan Sabha kendro chwng kwplai wngnai phainai Bidhan Sabhani chongmario. Aboni bagwi jara tabuk phano lama kwrwi tong tongkha hwnkhe borokno bo hai kheno phainani bagwi borokno chwng tinini mo pandani hoite kobor horjago. Hambai.